Першого вечара на тогорочним фестивалу орґанизаторе и члени Руского културного центру з нагоди 15 рокох од упокоєня Мирка Ґаднянския пририхтали омаж о його филмских роботох и активносцох на културно-уметнїцким и забавно-музичним планє. После того у велькей сали центру отримана промоция першого руского филмского фестивалу Русин Филм Фест и проєкция документарного филму о вельким страданю Руснацох Горнїци у Першей шветовей войни. Тогорочни фестивал у велїм иншаки и инши од прешлих фестивалох, односно од тих фестивалох и таких на яки наша публика звикла. Прето же зме пробовали уключиц цошка нове до фестивалу и направиц фестивал иншаким. Намагали зме ше же би бул интересантни за публику, прето на тим першим вечару и винєшени велї интересантносци, интересантни ствари и велї нови податки. Нєшка на другим вечару фестивала будзе отворена вистава малюнкох Мариї Бесерминї и Гелени Сивч, а буду виведзени и два монодрами: Шветочни крачунски сукнї автора, режисера и ґлумца Радомира Мильойковича и Пес мой приятель автора, режисера и ґлумца Владимира Кочиша.